Fable d'Esòp. La bisa e lo soleu se charpinhavan. Chascun assurava qu'èra lo plus fòrt. Es d'aqueu moment que veguèron un voiatjor que s'avançava, plegat dins son mantèu. Decidèron qu'aqueu que lo promier arrivariá a i faire levar son mantèu, lo declararián lo plus fòrt. Alòr la bisa se metiguèt a bufar tant que podiá, mai au mai bufava, au mai lo voiatjor sarrava son mantèu contra eu. Finalament la bisa calèt de i lo faire levar. Alòr lo soleu se metiguèt a esbrilhaudar e au bot d'un moment lo voiatjor, rescaufat, levèt son mantèu. Es ansin que la bisa deguèt reconéistre que lo soleu èra lo plus fòrt di dos.